batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Añárar Arkan cóoror Ruáingga báiyain ókkol, bóinain ókkol, onora beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir Rahmánir Rahím. Azi óilde 16 tarík Disembor 2024. Onorar muntu ekkán bídiyo loiyóre TikTokor ar kessú asé leká loiyóre házir óiyom. Toi bídiyo zodi onoráttu gura saá foredde óile Telegramor mazé gólile link sibiyóre sai faribá. Kiyólla WhatsAppor mazé ibá bídiyo furusat no lame. Kiyólla bídiyo asé beci lamba. Te ebar bídiyor mazé ite hoila sátor mazé hoódde ziyán niki Mondo Nakaka nga ziyán niki asé. Yíanor zimmadar zibá niki Bucó Muji asé, ítar e Surintún zibáre kéngoriyóre de asé dóriyóre loigiyé goi de. Zibá niki Dil Muhammod asé, íte ar Mog bagiye, ar Bangladecór DGF aiyé. Ín hotá endilla gorí kiyólla hoiyé hoitó gile onoráre, íte hoiyé de ar dóilla. Hotár ahérottú ítar gile onorá buzí faribá. Toi foila sátor mazé añárar Ruáingar báiyain ókkol, bóinain ókkol, onorá beggúne zano, zibá niki ANDF asé, ibá de asé uggúa alok fous boinné de onorá zano. Ibár mazé manúic honnún loiyé de, omanúic zuún niki munafek beiman boni giyé goi ARSAttú niyeli giyói niyelai di félaiyé. Endilla RSOttú niyeli giyói munafek beiman boni giyé goi uún. Endilla ARAttú niyeli giyé goi beiman munafek boni giyé goi manúic uún. Uún loiyóre ANDF hoiyóre Ruáingar kessú de asé elómdar ókkole ziín loi fare, iín loi modot gorí zimmadar banai diyé de hare, ANDF or zimmadar zibá niki Dil Muhammod asé. WR Traveler besa kina gore de sodor. Cúnar rufa Arkanottú aní Bangladecót bese de sodor. Mog bagir dalal, militerir dalal, dalali no gore de honokkán baki nai, zibá niki Dil Muhammod bóli hoór, onoráre forisoi didde. Dusára nomboror mazé zibá Dil Muhammod ANDF or zimmadar boinné. E zimmadar íbattú honó dhákor holom nái. No Arobir asé, no Ingilícor asé, no Bormisor asé, no Banglar asé, no Urdur asé. Kessú elóm hoóde yían nái. Zedín dúkabazi batfari asé, iín beggín asé ítattú. Yían onoráre sáf gorí zanai didde. Elóm hoóte nái. Kintu ziín batfari asé, iín beggín asé. Toi ite loi Dil Muhammod bídiyo yíanot tulanor moksód óilde, Dil Muhammod hoóde íba loi Bangladecór DGFI zibá niki department asé, Directorate General of Forces Intelligence zibá niki DGFI asé, íba loiyó ítar loi connection goijjá asé, agreement goijjá, ettefak goijjá asé. Foila nomboror mazé. Dusára nomboror mazé e Arkan Army bóli hoi zibá niki Mog bagir terrorist group asé, íba loiyóre de asé agreement, ettefak, ettehad asé. Endilla zibá niki Myanmar military zibá niki asé, íbar loiyóre de asé yó, ítattú ki asé, ettefak, ettehad, connection asé. Yíanolla bóli onorár muúntu bídiyo íba tulá giyé de. Onorá sáf goríyoré zani faro fán. Toi ebar ibá zibá bídiyor mazé TikTokot hotá hoódde fua asé, ite Nakaka ngar hóbor hoódde aziya bout lamba thaim dára. Itar loi Nakakar military ókkol loi connection asé de yíano dahá zar, kiyólla ite bout sóiyi sóiyi hóbor ókkol hoódde aziya bout lamba thaim dára, itar hóbor ókkol fúnidde endilla mazé buzí faridde riya. Toi itar de asé ar leká asé de ite uggúa de asé hoódde military officeror fua. Ar itar giyar mazé leká asé, ite Jarmanor mazé digiri lor, endilla aró dec bidecor mazé fonnáiyo forer, endilla dahá zar itar profileor mazé. Onorá sai faribá. Toi itar hotá kessú sóiyi óibo, kessú golot óibo. Toi ebar ite hoitó saádde, hoóde amattú main main ziyán hotá asé, onoráre yían hoi baittar mazé fúrai di félai, onorá buzí faro fán. Dil Muhammod hoóde íbaye keén cúndor goríyoré military loi kélaiyé, ar de asé Bangladec loiyóre, Bangladecór DGFI department íba loi, Mog bagi loi ettefak ettehad óiyoré habos fonna gorí, agreement gorí baade, Nakaka ngar mazé góli, Nakaka ngare de asé Mog bagire loiyóre diyé de yían, sáf goríyore íte tuáñrare buzái dibo. Onora 18 minit, 19 minit fúnile óibo video yián. Beci lamba eddur fúna no foribó. Buzí faribá sáf gorí. Toi íte foila sátor mazé ekkán hotá hoiyé de golot. Hode zibá Dil Muhammod asé, hode Dil Muhammodor faáti óilde ki ARSA, ARSA hoi nam diyé na en hoór. En hoiyóre de asé íte ARSA buli hoi félaiye. Yá Dil Muhammodor faáti íba alok diyan íte nize no zane. Kiyólla hode Dil Muhammod hode íbar nam hode ARSA buli hoi diyé na, ARSA buli hoi loiyé na. En hoiyóre de asé hotá hoiyé video mazé. Toi ebar Mondo Nakaka ngar kahani beci lamba. Itar hotár mazé yó sóiyi buzá za. Kiyólla Mog bagir video, action movie zibá niki banaiyé, ibá loiyóre, itar hotá loiyóre maf di sailé borabor sóiyi buzá za. Itar hotá yián. Toi íte hoitó sádde Nakaka nga hode yián de asé Surinthungore kengori Nakaka nga de asé zimmadar zibá bucá muzi Surinthung asé itar kengori hore dóriyore loigiyé Dil Muhammode. Ar de asé Mog bagire kengori diyé, yián de asé íte tofsilor sáte detail goríyore hoiyé. Toi hoitó sádde, hode Nakaka ngar mazé zedin 8 tarikor din age de asé maribólla zetto Mog bagi sarer hátto aigiyé goi hátto mazé Dil Muhammod loi zetto mani Surinthung hode íte loi beci lamba age loti hode dusto, ettefak, mani uggúa ek. Kiyólla ítara de asé dhoóñr dhoóñr mani tijarot ókkol, business ókkol goré. Ki ki? Cúnar uore bebecá goré, billion billion tiañ de Surinthungore Dil Muhammode. Endilla WY nicá ókkolor business goré, inor tiañ billion billion Surinthungore de. Te endilla lasor mazé aiyóre de asé hode, Nakaka ngar mazé asé, maribór bout age loti, ANDF hode íba, zibá niki Dil Muhammodor group eriya, íba de asé ere goille gai, toi íba goliyóre ere táker. Lasotte 8 tarikor din maribór agottú hode, Dil Muhammode bóle hode, í military ókkole ítare zanaiyé de uba hámaka. Hode, aññí de asé Nakaka nga sarer hátto aññí cúniyum, Mog bagire honodin goilto no diyum, ítar hotá buza mutabek eriya. Hode goilto no diyum, hode tuáñr zin niki main main uore giya force ókkol asé, ítarattú hode kessú gorá no foribó, hode beggín añár uore zimmadari de hoiyóre, Surinthunge de asé ítare biccác gorí zimmadari di félaiye. Toi yíanor mazé zin militaryr uore levelor zimmadar ókkol asé, ar militaryr mani main lorai bas ókkol military ókkol asé, ítara guccá óiyore kessú military ókkol 44 zone raik goni giyé goi. Te endilla, ki nam hode, ebar zetto ítara nili giyé goi, ebar Mog bagiye hóbor faiyé, ar baze 170 zon uggúa nili giyé goi buli hoór. Toi ebar Mog bagiye in intú nili giyé de yián, Mog bagire hóbor hone di félaiye? Dil Muhammod hode íte di félaiye, íte video r mazé hoibó, onora fúni faribá. Mog bagire hóbor diyé mottor Mog bagi golerai. Toi yar agottú zibá Surinthung asé, íte yó de asé niliyóre, Dil Muhammod ítare loiyóre hode tore basaibólla buli hoi, loiyóre de asé hoçé loi giyé goi, Mondor uttore ki far ekkán hoiyé, yíanor mazé de asé ítare loi zai buwa gorai aijjé. Toi ebar buwa gorai aijjé, eçé to Mog bagiye dhoilla budhoilla felin ókkol goré loi félaiye buli hoi 8 tarikor din, kessú Mogor media ókkole niyalai di félail hóbor yíanoré. Nakaka nga loi félaiye buli hoi, kintu Mog bagiye niyalai no de. Mog bagir main page ottú, Tremen Aingor page ottú no niyala, ar de asé Kainsu Kasu ítar page ottú no niyala hotá yían. Kiyólla? Ó zimmadar tuwai no fadde, zimmadar añzi giyói, endilla fouc añzi giyói goi, ehón de asé maincór muúntu hoilé biccác no goríbo, en hoiyóre de asé ítara no niyala, ítara tuwat asé Surinthungore. Te abar laste tuwaite tuwaite, óde Surinthungore giyar mazé Mondor uttore far ekkánor mazé buwa gorai aijjé, hone Dil Muhammode, hode aññí ókkole Bangladecor DGFI re hoi aiyí, tor fouc loiyóre de asé aññí tore ekkuare kúle zai fariban, sáf gorí táibar asman. Te aññí ítarar loi DGFI loiyóre de asé hotá hoi aiyí, en hoiyóre DGFI loiyóre kúle hotá hoibolla buli hoi giyé ekkuare faraiyóre giyé goi, ítara ere buwa gorai aijjé, hailla aibó, hoóru aibó, en hoi nuaiyér. Laste de asé íte ókkole cúndor gorí zetto sáf gorí farai zai goi faijjé, baade de asé, ki nam hode, Dil Muhammod da, ítare ki goijjé, Mog bagire hóbor diyé de ki Surinthung falana zagat asé. Te en hoiyóre de asé ítar kessú fouc loiyóre ítare só dóri zetto faijjé, baade de asé 10 tarikor din Mog bagiye ki goijjé de, elan diyé de. Onorare beci baiththá goríyore hoi di diya. Íte beci lamba lamba part part goríyore buzai diyé. Te onorare mor báiyain, yián hoitó saidde, íte yó hoódde onora fúniso. Hoóde Bangladecór DGFI loi mili, ar de asé Mog bagi loi mili agreement dunuwar loiyóre de asé, ANDF or zibá zimmadar Dil Muhammod de asé, íte de asé beggín agreement gorí baade Nakaka ngare loi diyé de. Surin Dúngolla buli Naga Kanga eri di féla foijjé de, en hoiyóre de asé íte buzái diyé. Toi mor báiyain, yián hoitó saidde onoráre, zendilla niki Naga Kanga hoó de yíane dúka háiye Dilma Moiddáttu. Íta abar Dilma Moiddáre, íte Bormá koum to buzí no faredde, Dilma Moiddá hoó de ítar fathi óilla hoó de ARSA en hoór. Toi onorá beggúne zano de ki Dilma Moiddá hoó de íba ARSA loi honó connection nái. Ítar fathi íte óilde zimmadar ANDF or. Toi étalla ítare beca beci bái ende komanor mazé buzái diyé de dahá zar, endilla Telegramor mazé sáf gorí lekí diyé. Dil Muhammod hoó de íba uggúa alok group, alok group, zibá ANDF buli hoiyóre asé, íbar zimmadar óilde Dil Muhammod. ARSA loiyóre honó baza nái Dil Muhammod hoó de íba. Endilla ARSA hoó de íba loiyóre, Bormar military loiyóre honó baza nái. Endilla ARSA hoó de íba hár thaime thaime yar age 2016 óite military loi mukabela goijjé, ar endilla Mog bagi zibá niki asé, íba loiyóre mukabela goijjé de onorá zano. Te étalla ARSA hoó de íba loi honíkka loi connection nái, honó sobut nái. E Bormaiyar fuaite ókkota beggín hoite hoite, ar hoó de Dil Muhammod hoó de íba ARSA en hoiyóre de asé hoó félaiye. Toi onorá Ruáingga ókkol zun asó, unottu sáf gorí buzó. Zibá niki Dil Muhammod asé, íba ANDF or zimmadar. Toi íte de asé aziya yíanolla buli hoóidde onorár muúntu tuli ainnám de kiyólla, ó Ruáingga báiyain ókkol, juan ókkol, onorá dúka no háiyo. Dil Muhammodor fous zibá ANDF asé, ítar fous Naga Kanga mazé yó kessú táigil goi de, uno military Mog bagi dóri félaiye. Endilla ar kessú yar age, bout age de asé, Aikkafor mazé foóñsai di félaiye. Sobutor sáte hóbor faiyí de, zibá niki Aikkafor gáñthi asé, ére sairó dhakottu 50 zonor uore fahara di diyóre táke. Yián de asé, hóbor faa giyé. Toi onoráre yar age hoilam. Te étalla mor Ruáingga juan ókkol, onorá dúka no háiyo, duniya yiánottu zodi zor gorí ói gile, honókkan bála ham goríyore zaiba, zodi bála ham gorí no faró de ói gile, hóraf hamor mazé sát no diba. Motolob óilde, ANDF or mazé zodi tuáñra juain ó de ói gile, tuáñrar Allaré onorá juab di no faribá. Ar koumor hísab kitabor mazé, koume sual goríbo de ottór mazé juab di no faribá. Honó hosúri sára, honó planning sára, hodún Mogoré de, Mog bagiré, zibá añárar main ducmon asé íbaré de, ar kessú de asé military re de, ANDF hoó de íba boinné loti. Te étalla hoitó saidde mor báiyain, tuáñra gólot de kiyólla ANDF or mazé? Ki Mogoré maribálla, ki military re maribálla? Te matta zodi Mogoré maribálla gólot de ói gile yó, tuáñrar fous hoó de Mog bagiré diyé. Military re maribálla goillé de ói gile yó, tuáñrar fous military re diyé. Te ebar agreement har loi asé, main goijjá óilde honnúa, Bangladecor DGFI zibá niki intelligence force asé, íbar loi agreement goijjá. Duni fat. Te étalla mor báiyain, mor Ruáingga báiyain ókkol, onorá dekór, Bangladecót de asé hókumot zibá niki asé, íbaye añárar Ruáingga koum loi kélai, Mog bagiré tuli aníbolla sairó mikkáttu kucíc gorédde, onorá yiáno dekór. Étalla húciyar mor báiyain, koumoré de asé zindigi bosór abadul abadolla nuksanir mazé félai no diyó, hók sárar mazé félai no diyó. Bangladecé zibá niki kélaito sar, Mog bagiré tuli aní hókumot banai aníbolla saádde, hár zaga zaga, hár hóboror matá matá dekór. Te étalla mor Ruáingga báiyain ókkol, murubbi ókkol, buzó de mastor ókkol, moloi ókkol, onorá de asé mor báiyain húciyar. Húciyar ói zogói. Endilla de asé, hoiya noiya gurúfor mazé góliyóre onorá zannán de asé, behazot de asé, félai no diyó. No koumor dua faiba, no de asé morile onorá cánti óibo. Ki musolmanor de asé rasta loi mori faribá, náki kafer ókkolor rasta loi mori faribá, yián Allaye bade honikka no zane. Te étolla yiánor buzáiyo onoráre Islamor mazé asé. Onorá de asé musolman ói baade zodi kafer ókkolor sát diyóre zodi larái gorí morot dóti gile, musolmanoré mariyóre morot dóti gile, onorá hoçé zaiba de yián jahannam baade ar honó rasta nái. Ar koume yó tuáñralla zindigi bosór abadul abad boddua diyat táibo, yiáno kiyal goríba. Koum loiyóre beca beci fath ókkole kélar, yián húciyar. Te étolla gella hailla 15 tarikor din ódde, bidiyo yián óilde 15 tarik, gella hailla 15 tarikor din ó Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief General zibá militaryr boro asé, ARSAr, ibáye elan goijjé dé onorá fúinno. Añárar loi no military loi link asé, no Mog loi link asé. Yíanor sóbut óiye dé, yar age 2016 óite añára military marat accílam. Maitte maitte asé, yad asé, laste military hóde íba giyé goi, ya hóde Mok hóde íba baki asé. Mok hóde íbaré yó honódin Arkanor mazé, Arkanor hókdar buli hoi, Arkan dec buli hoiyóre, Mogor dec buli hoiyóre elan goitté honódin nodiyum, añára zindigi ziyata táite. Yían honódin ói nofaribó, incállah, añí hoiyé dé onora fúinno. Yían kiyal rakíba. Étalla Mok bagi yó ehón de asé, hóbor mutabek dahá zadde, becá bicí Ruáingga fuain ókkolóre, juan ókkolóre, guragara fuain ókkol, 14 bosóijja, 10 bosóijja, endilla uore 35 bosóijja foijjonto fuain ókkolóre becá bicí dóra, dóra de dóri dóriyóre Mok bagir mazé ehón golar. Kiyólla ehón kéla foribó de hár loi, Ruáinggar loi. Maramari goríbo, goródde hone ehón Arkanor zaga bozagar mazé, Arkan Ruáingga Salvation Army. Toi yíanor mazóttu ítara di nofarér, te ziti nofarér Mok bagi hóde íba yíanor mazé ki gorér, Ruáinggar fuain dóraiyóre, Ruáingga di Ruáingga maraibólla, zendilla niki yar age forikkár zomanar mazé Ruáinggar mastor odde moloi diyóre, forikkare céc gora baiye, Mok bagittú planning íba ódde monot asé. Te étalla húciyar, ze honó faátor manúic, Ruáinggar juan ókkol húciyar. Añárar loi kéla íba bicí age loti kéla aiyér, military óite Mok óite. Te étalla ítara duní faáte zane. Añára Ruáingga íbar loi honó dhaháttu bole nofaré, Mok odde military hóde íba. Fare de keéngorí, Ruáingga di Ruáingga mara. Háñti diyóre háñti dóre de, zeilla háñti bicí bol ola de, étalla háñti diyóre háñti dóra foré. Yá yó Ruáingga di Ruáingga mara íba, forikkár zomanat óite mari mari aiyér de Ruáinggare céc goródde. Toi yá yó planning íba goríbolla Mok bagiye ahéri planning or mazé aigiyé goi de ki, last planning loi félai de Mok bagiye, Ruáinggar fuain becá bicí de asé, ehón zoldi gorí golaiyóre 3 din uddá training noder, hátiyar diyóre de asé, moidanor mazé lamai di féler. Kiyólla, Mok bagir ar honó ham nái. Military re to age eri di di giyói buli hoiyóre duniyar muúntu di kéla diyé de ki añára gáñthi fólana loi félai, thaimma loi félai, ŋa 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 loi félai, endilla yad asé, tongok, eng, iín uddá eri di military dhang dhang zargói kiyá? Bormalla kes zibá niki asé, íba de asé bicí hótara gorí gure saré dhaháttu. ICC, ICJ, Argentina, zin duniyar mazé zin dhoóñr dhoóñr criminal court ókkol asé, inor mazé Bormar kes íba gurer. Tétalla Borma basi nofaribó de yían dekér. Yá ki goríbo de? Ruáingga di Ruáinggare maraibó, Mok di Ruáingga maraibó. Kes har uore tuli dibo beggín, military r planning. Dec eri di féler de ite Arkan kiyólla? Mane zin niki hosúri asé beggín, Ruáinggar fíçor uore uçók, Mogor fíçor uore uçók, military hóde íba sáf ói zogói. Ítar planning óilde yían dahá zar mor báiyain. Tétalla Moge bicí kucíc gorér Ruáinggar fuain diyóre, Arkan Ruáingga Salvation Army hóde íbare hótom goríbolla, ítarar planning loiyóre maribólla. Húciyar, onora, yar age yó añáráre ódde Mogor de military ye forikkár zomanar mazé añárar forikkár juan ókkol becá bicí mari félaiyé, becá bicí hótom gorí félaiyé, ziyata dóri félaiyé, selentar goráiye, hóto dóilla goijjé de onora beggín burá burittu onora fúinno. Tétalla yían loiyóre sábak hísabe onora yad gorí rakíba. Endilla ANDF hóde íba yó becá bicí kélar. Onora ibár mazé dúka, ibár mazé noforibá, bicí húciyar ói zaibá goi. Inde asé military ókkole de asé ki dedde, sóbut dedde onorar muntu.